Lueq dengan niki mangke salah kaprah. Apa hukumnya ini? Bid'ah. Bid'ah itu bukan hukum. Bid'ah bukan termasuk hukum syariat. Sekediq-kediq apa hukumnya? Hukumnya bid'ah. Tidak ada hukum bid'ah itu. Perkara yang baru aran bid'ah. Perkara yang tidak pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerjakan, ye aran bid'ah. Napi hukum bid'ah niki? Masuk jok lime. Araq bid'ah saq wajib. Ndeq nuah tekaryan siq Rasulullah, laguq wajib hukum. Tiang pelungguh sami mangkin. Araq bid'ah saq sunnah, araq bid'ah saq mubah, araq bid'ah saq makruh, araq bid'ah saq haram. Sehingga hukum niki araq lime. Bid'ah niki perkare baru saq nenten wah tekaryan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misal, napi menggaji, basen Syekh Izzuddin bin Abdul Salam, saq wajib niki contoh menggaji pemerintah, presiden. Laeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenyeken jari presiden laeq negeri Madinah, kenyeken jari pemimpin negara laeq negeri Madinah, nenten terimaq gaji. Tidak ada gaji beliau sebagai pemimpin negara. Berarti presiden terimaq gaji mangkin niki bid'ah. Tapi wajib hukumnya. Ya, kembeqn wajib? Sengaq lamun ndeq naraq gajin presiden, sai mele jari presiden? Lamun ndeq naraq gajin presiden, ndeq naraq mele dengan jari presiden, bagaimana bisa terurus masyarakat? Andin ndeq naraq dengan bedoen inaq amaq, sai kawin? Presiden, pemerintah. Sai urus haji, sai urus segala macam. Maka wajib araq pemerintah, maka wajib pula hukumnya menggaji pemerintah. Ye bahasa beliau. Bid'ah niki. Beruen endah perkara saq sunnah bid'ah, perkara saq sunnah. Ilmu-ilmu saq baru niki, ilmu tajwid, ndeq naraq jaman Nabi niki aran ilmu tajwid. Etkuan sahabat niki, napi hukum bacaan fis samai? Ndeq taon badeq sahabat. Ndeq naraq hukum jaman niki. Cuman para sahabat membaca Quran sudah benar. Sesuai dengan kaedah-kaedah ilmu tajwid. Cuman ndeq naraq aran. Ndaraq hukum. Napi ndak misal niki saq sunnah-sunnah. Maraq ngebang saq due kali jelo Jumat. Niki jaman Nabi sekali doang ngebang. Jaman Abu Bakar As-Siddiq sekali ngebang Jumat. Jaman Umar bin Khattab radhiyallahu taala sekali ngebang. Jaman Utsman bin Affan baruq niki due kali. Kembeq niki sengan rame dengan. Dengan meken repot laeq dengan niki ngebang saq pertame niki begitu imam tak taek jok mimbar, ye pun ngebang. Ye pun bace khutbah. Kemudian ngoneq-ngoneq dengan sibuk leq meken, ngebang pertame, imam wah taek ke jok mimbar, masyarakat masih leq peken. Berembe tentang mangkin niki? Oh, maka neperan niki coba sendiq mat juluq ngebang niki, ngebang juluq pertame adeq saq siep. Oh, siep masyarakat, baruq imam taek jok mimbar, adeq saq wah araq tapat buat masyarakat. Maka beliaulah yang pertama kali memerintahkan azan pertama, Jumat niki menjadi dua kali azan. Niki bid'ah. Ketika Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu mengusulkan kepada Khalifah Abu Bakar As-Siddiq untuk membukukan Al-Quran. Wahai Khalifah, mangkin lueq dengan saq hapal Quran niki meninggal dalam perang melawan orang-orang murtad, dalam perang melawan orang-orang yang mengaku nabi. Lueq dengan-dengan penghafal, sahabat-sahabat penghafal Quran meninggal. Khawatir kelemaq niki muq sahabat-sahabat saq hapal Quran niki selapuq meninggal, muq berembe nasib generasi penerus ndin ketaon Al-Quran. Bagaimana kalau kita mengumpulkan Al-Quran niki? Napi jawaban Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq? Bagaimana saya bisa melakukan hal yang Nabi tidak pernah melakukannya? Nabi ndeqn wah kumpulan Quran, muq gerah aku ya kumpulan Quran. Maraq basen mangkin, segerah Nabi tidak tahu bahwa ini baik. Maka Sayyidina Umar mengatakan, "Demi Allah, ini adalah baik, wahai Abu Bakar As-Siddiq." Nggih, niki bid'ah niki Abu Bakar, laguq bid'ah saq solah. Mikir Sayyidina Umar bin Khattab, ngoneq-ngoneq, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, ngoneq-ngoneq beliau kemudian mendapat pencerahan bahwa niki memang solah. Ia pun perintah Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit pelungguh menjadi sebagai sekretaris Nabi, sekarang silaq kumpulkan Al-Quran. Pade jawaban beliau niki, bagaimana saya akan melakukan hal yang Nabi tidak pernah melakukannya? Bid'ah niki, berembe gawe sesuatu yang bid'ah. Tapi kemudian Abu Bakar juga mengatakan, "Demi Allah, ini adalah baik." Yang pun jari Quran mushaf maraq mangkin niki. Lamun ndeq pegawean bid'ah niki ndeq tao ngaji mangkin. Muq Quran laeq niki, ie pade ba kance ta kance sa, ndeq naraq teloq. Jim, ha, kho, ie pade. Rojim kance rohim pade. Angkaq lamun dengan luar ndeq tao bace perbedaan auzubillahi minasyaitonirrahim ini laun. Sengaq ie pade naraq teloq. Laguq orang Arab zaman dulu walaupun seperti itu, dia bisa membacanya karena itu bahasanya. Laguq lamun nah bekumpul, bergaul, luas Islam niki mulai ndeq tao mace. Yang pun dateng ulama Abul Aswad Ad-Du'ali niki coba mulai pinaqan titik. Masih ndeq tao tebace niki ndaraq barisen. Dateng malik Syekh Ahmad Khalil Al-Farahidi pinaqan baris syakal. Yang pun jari ngoneq-ngoneq, oh, ngoneq proses. Yang pun jari mushaf Quran maraq tiang pelungguh sami mangkin niki yang tebace. Maka harus berterima kasih kepada orang-orang yang membuat bid'ah niki. Lamun tanpa bid'ah, ndak bisa kita baca Quran sekarang. Niki hukum Islam niki harus tame jok niki. Araq bid'ah saq sunnah, araq bid'ah saq mubah. Mbe ruen bid'ah saq mubah? Maraq entan makanan saq mangkin macem-macem ruen, kelpon kecerit, niki bid'ah. Ndaraq zaman Nabi. Laguq mubah hukum niki. Napi endah niki? Keciput. Ndaraq zaman Nabi keciput. Bid'ah aran niki, bid'ah saq mubah. Araq bid'ah saq makruh. Mbe ruen? Rukuk. Ndeq araq zaman Nabi rukuk. Bid'ah, laguq makruh hukum. Mbe bid'ah saq haram? Lueq. Bid'ah saq haram. Misal, napi aran niki sembahyang kenyangken terbit matahari. Mepinaq sembahyang apa cara ndeqn wah. Nah, niki betul-betul bid'ah saq haram yang dilarang. Tetapi kalau walaupun niki adalah bid'ah, tetapi ada dasarnya dalam agama kita, maka diterima. Diterima bid'ahnya karena ada dasarnya. Yang tidak ada dasarnya itu yang tidak diterima.